Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama. Penatai aku ka merindang kita, ka becherita ke kita ngambi ke bisi dinga lebuh maya kita ke jenuh nadai pengawa maya kita ke duduk betunga pia ne ku aku. Nya kebuah enggai enda ngenatai kediri enti bisi peluang. Nyadi bisi meh peluang tu laban anak aku ke stay ba sekula bisi bingkil sains sida sehari tu. Nyadi anak pulai bisi peluang anu aku becherita. Agi ga aku tu tumu pulai ngadu ke kerita tadi nyu ulih becherita belelak enda lama. Nyadi ngambi ke kitai enda mayuh muai peluang tauka muai masa kena becherita. Nyadi aku ka nampung ke kita cherita Tinchin Ajih ba tusun ke 23. Nyadi tusun ke 22 peninga au cherita Tinchin Ajih tu deleka ka aku naka bala raban pengayau Bisi tiga buah rumah ari ulu, bisi tiga buah rumah ke ari ili, tujuh buah rumah sida iya. Ngaum rumah sida lipa nya udah ngenatai kediri kia magang-magang. Iya ke endang sigi dagih ka enggau sida tu ngayau. Nyadi malam nya kenu ko cherita lipa lalu ngerah sida iya laban ke endang sigi. Iya meh nyadi ketuai kayau sida iya Lipa tu nya udah berita benama dah endang tau dikumbai raja berani Lipa tu maya tu udah digelar orang dikangau ke orang raja berani deh. Nyadi sida iya debai Lipa enda ibuh belemai tumu ninduk kediri pia deh ko Lipa bejaku enggau bala pengabang bala pengayau iya ke bisi. Ngenatai diri ngagai rumah kia. Nyadi sida iya bela tinduk magang. Dani pagi siti kenu ko cherita Lipa lalu nanya ke mimpi sida, pengelantang, pengerurus, peninduk sida malam nya. Kengka bala ke bisi datai dia madah diri empu lantang magang peninduk sida iya. Nadai kenyap ke jai. Enti bekenya manah meh nya. Nya mutih giga. Kitai ke ka nurun ngayau nurun mulau tu ngiga pengerurus perinduk kitai laban nya ke penentu nasib kitai lebuh maya ke belaban enggau munsuh. Pia deko Lipa nyadi gaga amat sida iya ninga Lipa madah baka nya. Nyadi udah nya kenu ko cherita Lipa pan lalu. Berengkah ngemai sida iya nurun. Nyadi malam nya Lipa bisi mimpi, tang Lipa empai madah ke sida iya. Lipa tu bisi betemu enggau siko lelaki dalam mimpi iya. Nyadi lelaki nya kering kenu ko cherita bejako enggau Lipa. Nyadi tu kedua kali Lipa udah ngambi laki tu mimpi tang iya nadai madah kediri. Tang sekali tu kenu ko cherita laki nya ke bejako enggau Lipa neh aka. Aku lipa. Pia deh ko laki nya ngakak ke iya. Laki nya. Nyadi enti kita datai ba Bukit Melaju. Bisi kita ninga remaung ke negung dia ila. Nyadi anang takut deh lipa. Kita ke nurun pegila datai ba Bukit Melaju. Nyadi remaung ke neguang nya aku menya lipa. Pia deh ko. Lelaki nya nyadi Lipa nyau agi ngingatka jaku lelaki nya tak sebaka amat munyi iya enggau jaku tinchin ajih ke bisi ba Lipa maya nya. Kenu ko nya nyadi Lipa tu bendar-bendar berunding sapa lelaki tu madah kediri Remaung pia deko ati Lipa bejako. Nyadi nyau kepuas Lipa ke berunding ke utai nya kenu ko dalam mimpi tu. Dia laki nya bejako baru nyah aka. Ngai ke dik enda nemu lama ga tua udah begulai aka. Tu nyau ke 30 taun aku udah begulai enggau dik tang lalu bedau madah ke dik sapa aku ke bendar pia deh ko orang nya tadi. Nyadi amat sigat gamal sereta kering depeda lipa deh tang jaku nya ke munyi jaku tinchin ajih iya nya. Nyadi iya nya madah kediri lama ke udah begulai enggau lipa. Nyadi beketu aka. Enti deka nemu aku, pia dek orang nya tadi. Nyadi aku tu meh dikumbai orang bujang sempulang. Pia dek ku. Ukai sempulang gana tau ngagai kita sarok deh. Bujang Sepulang nama iya. Nyadi aku tu meh anak Keling enggau Kumang. Nyadi nama aku ke deka ngau sida iya Bujang Sepulang pia deh ko orang nya tadi bejako. Nyadi suba ka aku dajih ke orang nyadi tinjin ajih laban suba bala sida ake. Aku segundi sepit api meda orang tak bangat jai enggau dek. Ari nya sida iya lalu ngasuh aku nyadi tinjin ajih danjung sida iya ke baruh hari kitu nulung dek. Pia deh ko orang laki nya tadi bejaku. Apuh. Pia deh ko Lipa. Tu meh tinjin ajih ke. Selalu madah ka aku semua utai ngelama tu, beketu meh gamal iya. Sigat sereta kering. Ukai orang sengapa ke nya. Tak anak Keling enggau Kumang. Pia deh ko Lipa bejako dalam ati iya. Nya. Nyadi maya Bujang Sepulang tu bejako enggau Lipa kenu ko cherita, Lipa tak nadai nyaut. Ninga ke. Bujang Sepulang nya bejaku ngagai iya aja. Iya lalu berati, patut meh utai tak ditemu itu magang, utai ke dipeda, utai ke enda dipeda, ngulihka utai chukup nyamai, ukai orang sebarang meh tu. Tak orang Panggau tinchin ajih iya ke bisi dibun aku tu. Dini enda nyamai ngereja utai pia deka ati Lipa, kenu ko cherita. Nyadi udah semua utai nya dipadahka Sepulang Bujang Sepulang nya ngagai Lipa. Bujang Sepulang lalu ngasuh Lipa dani. Dani deh ka umas tinduk nyau ka tawas hari tu. Pia deh ko Tinchin Ajih nya bejako enggau Lipa. Kenu ko cherita nya, nyadi meda bekenya Lipa lalu amat tedani degerak tinchin ajih nya deh Bujang Sepulang nya. Dani Lipa endang baka selama, iya pun lalu berundingka utai ke disebut Bujang Sepulang nya ngagai iya. Kenu ko cherita, pansut keruai endang baka ke ngelama tu ga Lipa lalu duduk nunga pedilang iya dia bekindu nganti orang ke dani magang endur sida iya ka nurun ngayau pagi nya. Nyo enda nentu bangat lama meh Lipa udah pansut keruai aru ditangkan ke anak bujang iya dua iko Jarau seduai Gidam nitih ke iya ga keruai. Endang sigi regas. Orang tu kelia deh. Laban tu keka nurun ngayau angka nya kini nyadi orang pan nyau dani magang maya nya. Kenu ko. Nyadi sida lalu dikangau kelipa ngagai taju sida lipa kia magang-magang laban nganti keka nurun. Nyadi udah sida iya datai tanju dia lipa lalu nyendiaka piring dia deh kena sida nurun. Nyadi pia mega manuk lalu dibiau kena nyengkelan sida ke nurun mansang ngayau nya. Kenu ko. Nyadi udah tembu piring lipa pelalu mai sida nurun. Bejalai meh sida iya kenu ko cherita ninggal ke rumah nya tak enda berasai sida iya bejalai dia sida iya lalu ninjau Bukit Melaju. Ya. Nyadi lipa tu ingat utai ke dalam mimpi iya. Kenu ko cherita laban depadah ke orang enti bisi ninga munyi remaung ba Bukit Melaju nya, nya tinchin ajih iya nya. Kenu ko iya. Nyong iya menyau semak kenu ko cherita. Dia sida tak ninga munyi nyawa remaung tak negung ba tuchung Bukit Melaju. Nyadi keterubah sida ninga remaung nya negung sekali tadi, bala ke bukai laban ke enda kala ninga munyi nyawa remaung. Dia sida iya lalu tekenyit magang. Bisi meh ke nyeregu bulu pego laban tanah nyu begetal menua nyu enda nemu aku. Asai nya. Ha nyu asai ke pangka kenitau utai ke semak nya laban munyi nyawa remaung ke negung. Kenu ko enti dek ukai orang ke nakal, ukai orang ke berani enda berita amat tak tekemi tanjut tekemi besirat ninga munyi nyawa remaung nya. Nyadi sida iya dipeda lipa nyudah bisi puchat mua. Nyadi meda sida iya tak udah malik magang mua lipa lalu bejako, Ih, anang takut kita, anang irau, anang nangi ke utai ke dinga kita nya. Nya ukai utai nganu kitai, nya orang ke ka enggau kitai. Pia deka lipa bejako enggau sida iya. Nyadi udah lipa ke bejako munyi nya kenu ko cherita nya baru sida iya nadai takut agi lalu berengkah bejalai baka ke ngelama tu nanyak ngagai tuchung Bukit Melaju nya. Nyadi sida tu tadi baru nimpai Bukit Melaju maya sida ke ninga munyi nyawa remaung nya. Nya nama deh udah nya remaung lalu munyi baru tujuh kali beturut. Kenu ko sepe pejalai sida iya enda baka tadi udah remaung nya munyi tujuh kali beturut. Nyu asai ke terebai pejalai sida iya niki Bukit Melaju. Enda berasai kenu ko cherita sida lalu terengkah ba Bukit Melaju dia. Empa pengelaju pejalai sida iya. Nyadi datai sida iya ba tuchung Bukit Melaju dia sida iya ninga Munyi remaung nya nya udah negung ba bukit bukai ke seberai dia. Nyadi sida perlu bejalai mega nitihka munyi remaung nya tadi. Kenu ko cherita amat tanda berasai tulang sida laban nyau asai ke terebai terengkah ke ba bukit endur remaung nya ke dinga sida iya. Nyadi bejalai baru sida nurun bukit nya baka nya ga. Bisi tujuh iti bukit. Turun tiki sida sehari nya pama iya tujuh iti bukit. Kenu ko sida pan nyau semak enggau menua munsuh. Nyadi semak sida enggau menua munsuh dia sida lalu ngaga langkau pemansuh. Nyadi kenu ko cherita sida ke ngaga langkau pemansuh dia endang sama dia magang laban ke nyudah semak. Bisi menya nyebut. Ka nyumpit ngiga ke utai dempa, ngiga ke jelu, ngiga ke burung. Kenu ko ngambi ke bisi dempa maya sida ke ngering ke tulang diri sebedau ngalah ke rumah munsuh tauka ngabas pengerapit kuta munsuh lemai nya. Tang utai ke dipeda sida iya babi jelu. Endang udah bisi magang dia. Nya dipelaba ke sida endang sigi tangkap remaung iya ke dulu ari sida iya nya. Remaung iya ke dedinga sida tadi. Nya. Nyo bemalam sida dia kenu ko cherita naka nadai ke nadai jelu burung utai ke ditunu dempa sida dia. Nyadi udah sida temu makai lemai nya kenu ko cherita dia lipa lalu ngasuh bala sida iya ngabas pengerapit kuta munsuh. Nyadi ninga apai iya ta nyebut ngasuh orang ngabas pengerapit kuta munsuh dia Gidam seduai Jarau kenu ko nadai nganti orang ngasuh lalu seduai iya madah kediri ka nguji kediri ngabas pengerapit kuta munsuh. Nya, nama deh seduai pan lalu mupuk ninggalka langkau pemansuh. Nya bejalai meh seduai tadi ninggalka langkau pemansuh enggau bala mayuh ke nganti dia. Kira bisi sebatang insap meh pejalai seduai ninggalka bala sida dia. Dia seduai tu lalu betemu enggau aki seduai Bujang Belang Pinggang. Kenu ko nyadi aki Bujang Belang Pinggang tu lalu ngangau ke seduai iya, Apo uchok asi uchok sui, amat berani meh seduai tu deh. Tak seduai ke mansang ngabas kuta munsuh. Pia deh ko Bujang Belang Pinggang bejaku ngagai Jarau. Seduai Gidam nya tadi. Kenu ko, enti beketu uchu. Tang naka iya meh pemerani seduai tu. Nyu lebih agi berani ari apai seduai empu, apai seduai Lipa. Apai seduai deh nya pama nya. Nadai ga orang enda ngelala enda nemu pengering bisi penegal sereta pemerani. Tang meh iya dipeda aku. Ka alah leh laban seduai tu. Berani seduai tu. Taja pan agi nembiak. Pia deh ko Bujang Belang Pinggang tadi bejako ngagai Gidam seduai Jarau. Kenu ko nyadi sida tiga lalu nuduk kediri berandau dia. Kenu ko. Ndai ake mupuk kami duai tu. Ka ngabas pengerapit kuta munsuh nya. Pia deh ko Gidam seduai Jarau bejako enggau ake iya Bujang Belang Pinggang dia. Eh uchu, anang guai. Berandau ditu dulu kitai tiga. Ukai nya jauh deh. Pia deh ko ake seduai iya Bujang Belang Pinggang. Iya nama utai ka dikerandau ke agi deh ake. Kandua anang sigi dasuh apai ngabas pengerapit kuta munsuh. Enda uchu, aku ka magi seduai pengaruh kena ngayau sereta enggau engkelabun. Pia deh ko Bujang Belang Pinggang kenu ko cherita. Nyadi Bujang Belang Pinggang nya lalu meri seduai pengaruh kena ngayau sereta enggau engkelabun. Kenu ko. Nyadi udah nya kenu ko cherita diberi pengaruh nya diberi Bujang Belang Pinggang ngagai Gidam seduai Jarau seduai iya lalu ngabas pengerapit kuta munsuh. Nyadi udah kuta munsuh nya dabas dia Gidam enggau Jarau lalu mulai kediri ngagai ake iya Bujang Belang Pinggang ke nganti tadi. Nyadi maya nya. Bujang Belang Pinggang nya lalu bejaku ngagai seduai iya, Gidam seduai Jarau. Nyadi beketu uchu. Pia deka ake iya. Dini hari mabuk legi. Bisi demung datai enggau enggau kita ngayau. Tang enti iya empai datai kita. Anang guai ngalah ke rumah nya, kita mesti nganti penatai iya, baru kita tau ngalah ke rumah nya. Pia deh ko aki iya Bujang Belang Pinggang nya tadi madah ngagai Gidam seduai Jarau. Nyadi uchok bala kami iya ke enggau aku nganti ditu, nganti penatai bala kita enggau demung legi. Pia deh ko aki iya Bujang Belang Pinggang. Nyadi seduai iya lalu mulai kediri ngagai bala mayuh ba langkau pemansuh din. Kenu ko leka kitai dulu ngenang dua iku tu ke udah pulai ngagai bala mayuh ba langkau pemansuh. Diatu kitai nyau ngenang demung iya ke disebut Bujang Belang Pinggang nya tadi. Nyadi demung tu kenu ku cherita benung mandi lemai maya nya. Nyadi lemuh lebuh demung ke mandi lemai dia demung meda ai tak begelumbang bepusin bebuli ngemalat nya tensambul ke atas pemalat ai ke begelumbang dia peda iya deh nyau bepusin utai nya. Sekali demung lalu malik ngagai ai nya dia demung te tepeda ke siko ular besai besai pansut ari alam ai nya. Iya ga besai sereta panjai. Kenu ko cherita nyadi nya meh nabau laban demung ke enda kala meda nabau tang dipelaba ke sigi iya. Nyadi ular nya pan Betanduk ga depeda tudah demung lebuh iya ke mandi dedai entadi. Nyadi meda utai ke baka nya kenu ko cherita dia demung lalu ngekechip ngelari kediri ari sungai nya endur iya mandi nya tadi. Tenda bapai enda bindai madah kediri mati. Pia deh ko demung ngan nyadi enda madah kediri mati. Pama meda utai baka nya endang sigi antu nadai alah kerari ke nya nya. Tang ninga Demung tak madah diri empu mati lalu rari. Dia Demung lalu bisi ninga orang ngangau ke iya lalu bejako ngagai Demung tadi. Oh Demung! Pia deh ko nyawa orang nya dedinga Demung. Demung enda nemu sapa ke ngangau tang nyawa nya dedinga iya endang ari ulal ke besai daripada ai tadi ari ai nya deh. Kenu ko Demung lalu malik ngagai nyawa ke munyi nya. Orang nya lalu bejaku baru, Lapa deh Demung tang enda enggau orang ngayau. Baka aku ukai anak lelaki deh. Pia deh ko. Utai nya tadi bejako ngagai Demung. Nyadi kenu ko cherita, Demung lalu berati ke utai ke ngangau utai nyebut nengkalan nal nekang ke nama iya nanya nama kebuah te enda enggau orang ngayau. Tang alik bedemung tadi endang sigi ular peda iya nabau. Tang sekali tu lebuh iya nyau merening utai kia ke bamat amat. Dia iya meda siko lelaki tubuh tegap, besai kering gamal pan umas iya. Lalu bejako enggau iya baru. Nah, lapa dek tak ninggal kediri demung? Orang ngayau dek tak enda enggau. Pia dek orang nya nanu Jako iya baru. Nyadi Demung nyau berani meda orang nya ke datai kia nyu ukai ular tadi dipeda iya deh. Nyu mensia taja pun orang nya kering. Nya Demung lalu bejako, Bah unggal, baka ni ku aku tu ka enggau orang ngayau dek ke meda pendiau tudah aku tu. Duko nadai, sangkuh nadai, terabai pen nadai. Nama utai ke dikena aku deh. Enggau orang ngayau. Ukai nya bisi orang ke ngaga ka aku pia deh ko Demung bejako ngagai orang nya tadi. Nyadi siti utai ke enggai nyadi sida nya udah bangat lama enda ninggal ka rumah tu. Udah jauh pejalai sida iya. Bekeni ko aku ka nitih ka sida nya deh. Pia ga ko Demung nyaut orang laki nya baru. Kenu ko cherita nya. Oh Demung pia deh ko orang nya panjai saut iya. Anang irau ke utai baka nya deh Demung pama aku udah ngasuh dek enggau. Tu duko dek terabai sangkuh dek udah dek sedia ke aku magang. Enti empai dek sedia enda aku ngemai dek Demung. Nadai sida nya bangat. Jauh deh. Uji nepan deh ba belakang aku. Aku ngayung dek kin, ngemai dek kin. Pia deh ko orang nya tadi bejako enggau Demung. Nadai lama tua kin lagi Demung. Sebedau. Dini hari mabuk udah tua betemu enggau sida iya lagi. Pia deh ko orang nya. Nepan aja deh ba belakang ko tu. Pia deh ko orang nya. Nyadi Demung lalu nitihka utai ke disebut orang nya. Nyadi te nepan Demung dia ba belakang orang laki ke dipeda iya nya tadi. Sekali kenu ko cherita orang nya lalu malik nyadi nabau sepi Demung te berunyut. Pejalai nabau nya tadi nya nadai enda ngelaju nya Demung lalu bepegai ba tanduk iya. Nya kenu ko cherita nama deh pejalai nabau nya tak nadai berasai niki bukit siti turun bukit siti dipelunguh iya siti siti bukit kenu ko cherita pengelaju. Nabau nya naban ke Demung bejalai nitih ke bala sida ke udah dulu tadi. Nyau semak amat enggau bala sida Lipa tadi. Nabau nya lalu bejaku enggau Demung, Demung, pia deh ko Nabau, peda deh bukit siti nyin. Ah din ne bala sida Lipa nganti deh. Udah din sida iya. Pia deh ko. Nabau nya bejako enggau Demung. Nyadi merening Demung ngagai bukit nya umbas iya ari Nabau nya ke madah ke Demung tadi. Kenu ko nya, enti enda nepan ba belakang Nabau nya, ni meh maya Demung nya ngenatai kediri ngagai bukit ke ditunjuk ke Nabau nya. Nyadi kenu ko cherita, Nabau nya ngeleka ke Demung dia, iya lalu ngasuh Demung mupuk bejalai kediri ari kaki bukit nya tadi. Ha? Nyadi dipesan Nabau nya, ingat dek Demung. Enti dek bamuk enggau munsuh legi. Anang enda dek ngangau ka aku. Awak ka aku ngemai bala aku datai nulung dek legi. Pia dek ko Nabau nya, ular Nabau bejaku enggau Demung. Kenu ko cherita nya, nyadi udah ular Nabau nya ke bejaku enggau Demung munyi nya, ular nya pan nyu nadai dipeda iya agi. Nyadi Demung lalu mupuk bejalai niki bukit iya ke ditunjuk ke Nabau nya tadi. Nya, tak bejalai meh Demung kenu ko cherita, tak enda berasai. Iya ke bejalai nyu terengkah ba tuchung bukit din. Nyo datai dia dia iya meda bala sida Lipa nyau udah nganti dia magang. Kenu ko nyadi malik Lipa ngagai Demung, Lipa pelalu tuchum. Kenu ko aku sigi nemu deh bisi datai bisi enggau pia deh ko Lipa bejaku enggau Demung. Tang sigi enda madah kediri nurun tadi. Awak ke teleba ngati kediri. Pia deh ko Lipa nyadi beketu ketu legi Demung. Anang ngembal orang bukai deh. Tua sertai bejalai ngalah ke rumah munsuh kin legi. Pia deh ko Lipa bejaku enggau Demung. Kenu ko cherita. Ah, tak barang ko kita meh aku tu. Bai kita dulu ka, bai kita dudi ka tu ga udah datai ditu. Pia deh ko Lipa. Nyadi orang bukai kenu ko cherita nemu sida Demung tu nadai sangkuh, nadai duku, nadai terabai. Tang lebuh Demung ke datai dia, sida iya meda utai ke dibai tudah Demung endang bisi magang-magang, nadai timpang. Dini enda ngasuh sida alit ati. Enti utai nya digaga Demung, tentu iya enda sempat ngaga nya laban maya sida ke nurun nadai bisi utai ke bekenya. Tu. Nyau bisi magang-magang utai ke dikena Demung nya ngayau. Dini sida enda alit ati, tang sida iya bedau nanya, dini Demung bulih nya. Jam kitai ngumba endar nanya aku. Umbas nya pegila baru kita nemu dini enu Demung bulih nya. Pia deh ku jam, tang nadai ku enggau, enti jam udah munyi nya, au tinggal ke ditu ga ne pia ku kita. Peninga au cherita Tinchin Ajih ba. Tusun ke 23. Leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 24 dinga kitai baru ba hari ke ka datai. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe ngagai channel tu au minta kita sama subscribe kitu ngambi kitai bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi pia mega pesan aku ngagai unggal Juni Gani au tusun Tinchin Ajih iya ke 27 ke diberi deh unggal udah dibacha aku nyadi tinggal tusun ke 28 ditu. Nyadi aku empai ulih macha tu laban takut kena chukup enggai ke mekang-mekang lagi. Nyadi aku arap ke dek ulih ngirum ke tampung tu baru ngambi bisi dinga kitai beturut hari au. Engka aku ke majak bisi gi hari ke diatu majak ke aku ngena tai ke cherita. Nyadi meri besai terima kasih ngagai bala ke meruan duduk deruai arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.